Pathian thawngin Malay ka tlun in khan crusade ka peh peng i atu ka rat lai tiang Rangkun ah ka van i din pah lai ka ti. Rangkun ah home crusade in ka sawm ṭhan i ka rat lai zan tiang home crusade ka tuah i ka taksa hi tlawmpal te a ba pah. Pathian mi fa hna cheukhat cu ka ba ti kha an duh lem lo. Kei cu ba mi ka cu ba hei ti ding si ko ka ti. A sual tuk a si lem lo tiah ka ruah i ba ko mi ba lo ti zong ka lih chim a lo pah i cun ka taksa hi a ba pah i asinain kan duh bikmi cu Pathian bia si caah Pathian bia chungah kan lut colh lai. Titus chung kan zoh lai. Hika sapa Titus si lo in mu. Titus chung kan zoh lai. Titus a ngan pakhat in a dongh tiang ah ka duhmi biafang tete ka lak lai i mah in cun Pathian bia thazaang kan la ṭi hna lai. Tuzaan cu duhsah tein Pathian bia kan i ruah hna lai. Titus a ngan pakhat in a dongh tiang kha kan i ruah lai i a tawifiang tein Pathian bia in thazaang kan la hna lai. Pathian nih a hna a tlak lo ahcun tutan camp kan tuah dingmi zong minung nih kan suai, Pathian nih a khawt piu lo ahcun tuah khawh a si hlei lo. Zem chungah thaizing ah cucu ka ka tuah lai tiah va ti hlah. Pathian a hna tlak ahcun na ti lai a ti caah Pathian a hna a tlak i camping kan tuah khawh a si ahcun a bik in hell tlak khawh a si lo timi Pathian bia kan ruah lai. Hell tlak cu duh tuk i sok len zongah ngah khawh a si lo timi kan ruah dingmi a si. Cun hrin ṭhan ciami zong rawl kan ei ciami kan ei peng i kan duh peng i kan taksa nih a duh peng i ti kan ding ciami kan ding peng i kan taksa nih herh peng bantukin hrin ṭhan ciami zong nih Bawipa bia kan van ngaih kan van ngaih kan van ngaih tikah hin kan thlarau rawl lawng te si. Caṭani a herh, thakpare khat le a herh, khat lei a tihang a hau. Keina cu vokhang te hna a thau deuhmi arhang te hna ka ding ngam lo, ka ral a chia, ka zumhnak a tlawm. Asinain rul bantuk va fim u ti Bible ca um ve ca kan ha ngam. Cucaah cun vokhang te hna, arhang te hna ka chung len ding paoh han kan nu nih ti te hi a ka hun tawn. Cucaah tuzaan zong kut ṭawlnak ting ka hunmi kha ka thluak ah lut tuk lo voi khat ka ding manh. Voi khat ka ding manh. Nau chuah lawmhnak ah khan mu voi khat ka ding manh. Kha chim duhmi cu kan taksa nih hin ti zong a herh, caṭani a herh, mekthek a herh, cite a herh bantukin rawl lawng a herh lo bantukin hrin ṭhannak kan neih hnu ah hin rawl hak zong kan herh i rawl nem zong kan herh i a zei paoh kha kan herh dih caah tutan ah hin caan rak pe ko ti kha chim ka duh. Tangka a nei tukmi zong an i za lo. Malaysia a rum bikmi pa zong aa za lo. Thaizing ah tangka kawl ṭhan lai. Nangmah zong na kawl lengmang zong ah Malaysia a rum bikmi pa na tluk ti lai lo. Cucaah cun na lungdong law Bawipa tu ka fuk ko. Cun Malaysia a rum bikmi pa na tei zongah na direm hlei lai lo. Diremnak hmun a si lo caah Jesuh nih tinung keimah sinah ra um e rak ding u law a timi te kha tinung kan fuk hna lai ti kha naa timh ciami cung thazaang pek kan duh. Titus chung kan rel a si ahcun Titus cu Cathiang a ṭial he pehtlai in AD 67 hrawngah Paul nih ca a kuatmi a si. Paul cu Pathian rianṭuan hawi ṭhaṭha a ngei hna. A rianṭuan hawi cu Timothy te hna, Titus te hna, Aquila le Priscilla te hna a dangdang tampi an um. Aquila le Priscilla zong hi nupa tein Pathian a duh bakmi, Pathian mithmai a kawl bakmi, thawngṭha chimtu a daw bakmi, Timote te hna a daw bakmi, Paul te hna a daw bakmi, Paul Pathian salpa nih aa bochan bakmi vawlei lei cu Aquila le Priscilla nupa bak an si. Bochan awk an tlak tuk. Thlarau nu le pa kan ti lai cu. Pathian mi taktak an si. Cucaah cun Paul nih mah bantuk pawl hawi ṭha tampi a ngei. Thlarau lei hawi ṭha tampi a nei. Keimah zong hi midang bantukin thlarau le ka ṭhawn lonak pakhat cu hrin ṭhan lo sinum ka zuam lo. Mi cheukhat cu hrin ṭhan lo sinum an duh ngai. Rangoon zongah ka tlun tawnnak hi ka chungkhat an si lem lo. A hrin ṭhanmi Pathian a duh bakmi an si a fah zongah Pathian a duh bakmi inn i um hi ka huam. An rum zongah Pathian a duh bak lomi inn um hi ka huam lo. Cu bantukin cun Paul nih hin hawi ṭha ṭha tampi a neih hna i hawi ṭhalo hawi ṭhalo hi ṭih a rak nung tuknak kan hmuh. Kan chim cia bantukin mino kan si lio ah zei nih dah kan hrawh ti ahcun na theih ciami hawi ṭhalo hawi ṭhalo na kan hrawh. Keimah zong ka pianthar ka te ah Mandalay ah conference ah kan rak kal. Mandalay ka phak tir si thong kan zakua 80 le kum ruk kum ah tu cu kum 35 hrawng rau cang. Mandalay college a kaimi pa piangthar lomi college a kaimi cu mah lio ah cun sang tuk ah kan hmuh hna. Mah pa nih cun Mandalay na phak tir a si, ra kan chawhpi lai ti a ka chawhpi le a donghnak ah cun arzuar sin a ka phakpi. Arzuar an sin a si lo zong ka thei lo. Khaan pakhat ah ka luhter le holh thiam lo a ṭhatnak cu mah ka te si. Nu thaupi tawṭawk lianpi an nah a tuk ning ah hin khuaruahhar. Mah nu a rak um. Ka hmuh bal mi zong si lo hi ka hawipa chungkhat ma si hnga ka ti. Si hi ka a ka umter hnga ka ti. Mah pa dak mah nu a ka chawnh lengmang ka thei lo. A donghnak ah amah tein ka lungsi a ka phoih e atu hi IS tapung he ka tong ko hi ka theih bal fawn mang si lo ka mi theih si lo cah khan leng ah ka chuah tak ko. A khuaruah hal a au ciammam ko mah nu cu. A donghnak ah ka hawipa cu a rak chuak ve le saza sinpi maw sinpi hlah a au ciammam le kan lo ko. Zeitin zei ah na ka luhter ka ti. Na thei lo maw ti thei hlah. A donghnak ah inn ah ka va ṭin i ka chim i Reverend Sang Hu nih a ze arzuar san ah pei maw an luppi ko cu na thei lo maw thei hlah. Hruh a ṭhatnak khi a rak tam tuk. Let lo a ṭhatnak a rak tam tuk. Mah nu cun Reverend Sang Hu ka hawipa nih hi pa hrimhrim sin ah kal ti hlah. Hawi ṭhal lo kha pa kha vei hnih zul ning law hell khur ah ka tla cang. Cucaah Paul cu a hawikom hi hawi ṭha lo te an si. Mah tikah cun a hawi ṭha Titus timi pa tikulh pakhat ah Paul te hna, Aquila Priscilla te hna, Timote te hna nih thawngṭha an chim ah khan thawngṭha an chim ah khan Cuka tikulh cu Khrihfa an cang. Khrihfa ah an i cang tikah Khrihfa cu an si ko nain phundang kan chim si ahcun mihring ṭhan an si ko nain theitlai a nei kho lomi an si. An nun duh a nung lo tukmi Khrihfa an si. Cu Khrihfabu cu cuka cu Khrihfa an um ko nain Mi zei bantuk dah an tam tiah cun biaduh, lihchim hmang, nun thurhnawm, horduh cuaimi, a zuam lomi, ei lawng a huammi tampi an um. Curuangah Paul nih Titus kha cuka tikulh i a va chiah tikah khan Pathian salpa Titus nih mah hna sin ah a va um i a thawngṭha cu nun a si. A nun in thawngṭha a chim ee. Pulpit ah au lengmang si lem lo. Hmun kip ah a sum lotu sinah, hurtu cuai sinah, lihchim pawl sinah, lih le hrokhrawl i caan hmangmi sinah, biaduh mursau sinah nun in thawngṭha chim ee. Mah te cu Titus nun na duh nunnak si. Cu ruangah Titus timi min a sakmi paoh hi mitluang tam an tam. Nanmah fellowship zongah an si ko lai. Midang pawl tu hi cu Johan an ti, Johan bantuk si lo, mi hrokhrawl an tam tuk. Thantlang peng ah ka tlunnak an fa Abraham a si. Zan chiar te kan rit hnawh. Ziah kha le Abraham bantuk na si lo ka ti, a thi cang le kei cu mah bantuk si ka zuam lo ti. Cucaah cun Titus timi pa cu hi tikulh i a va um tikah hin a nun bak in thawngṭha chim. Titus cu min thangpi a si lo, mi vialte nih an theihmi a si lo. Asinain Pathian hmuhnak ah Pathian hmaihngaltertu si. Nangmah zong na min a thang lo zong na lungfak hlah. Mi nih cawisang tukmi sinak i tlak a fawi te, rawh a fawi tuk. Cungsang si hi a seu te i ziak a si lo, i phorhlawt a fawi te. Pathian hmuhnak ah Titus bantuk in Pathian hmuhnak ah nun in thawngṭha phuangtu, Khrihfabu sinah nun in thawngṭha phuangtu, tlangval hawi sinah nun in thawngṭha phuangtu, kan ngaknu hawi sinah nun in thawngṭha phuangtu kan sinak hnga Pathian thluachuah in pe seh. Mino conference ah Timote chung i Timote duh nunnak kong kha nithum chung cawnpiaknak ka rak ngei. Mah cucu ka upat lengmang chin zongah ka duh chin lengmang. Timote nang cu na biachim na holh rel ah timi pawl na biachim na holh rel ah dawtnak na ngeihnak ah thianhlimnak na ngeihnak ah tahchunh tlak si va zu phungchim sau sau phungchim thiam thiam biadawh dawh chim thiam kha minung lawng nih an kan uar tawn. Pathian nih mi a duhmi le a tlaihchanmi le Pathian hmai a hngaltertu cu nifate zan fate ṭaiṭat bantukin nun in thawngṭha a chimtu an si. Kan nupi le sinah nun in thawngṭha a chimtu, kan vale sinah nun in thawngṭha a chimtu, kan hawikom sinah nun in thawngṭha a chimtu si a biapi tuk. Kalaymyo ne ah chungkhar pakhat inn ah ka tlung. An nu hi a zia chia tuk. An pa he inn ah kan rak ṭin i tlawmpal ah nungak pahnih nih an kan leng. Pathian bia an herhmi te um. Bia kan i ruah kan i ruah le mah hnu ah cun an ṭin zong ah khan chairman pa zong a kut a tlaih ve hna. Nan kan leng kan i lawm tuk ti. An nu thinhang. Sazamang ka man leng ko me zei ah kut tlaih ah na thlak. Pakhat nu na tlaih ah khan ziah khatin na kheuh. Fak tuk in na hmeh. An pa nih ka hmeh lo ee. An nu nih na hmeh kan zoh na hmeh. Na hmeh lawng hmanh si lo fak pin na dip a herh lo a ti. Cucu dip zong te dip ko lai tlaih zong tlaih ko lai cu thinhang dok um lo cu. An nu a buai ciammam le zawng pa uico pa uico pa ti cia bang keimah um lio ah nangmah uico pa hi kan zaangfah ca si kan kal tak ahcun mui dawh dawh mangkam bantuk tam tam tuk vat ding an um ti cu a ti lo. Uico pa uico pa ti le khuaruahhar pakhat a bia hi khuaruahhar si. A lung a fak tuk keimah ka um caah a si lai. An pa nih let lo donghnak ah an nu leng ah chuak. Saza ka thin hi nangmah um hlah law a ngal zong kiak lak in ka lamh hna a ka ti. Ziah chairman pa zeidah na lungfak? Nu rilma le uico pa a ka timi kha ka hi a kang e ka chung le hi mei al in al e. Chairman pa ziah uico pa te na lungfak? Zapat uico khi ruat hmanh million paruk man te hna an si. Lai lei uico i tahchunh hlah ca. Lai lei uico cu ek ei hmang an si le tang cheu sung an si. Zapat uico te hna cu doctor line a lami lawng te an si. Computer nih an check khawh lomi amah nih uico nih a check khawhmi si. Zapat uico te hna ta cun nan nu nih khan zapat uico ti zong an ti kho men ko cu te. Ka ti le duhsah te tein a hei ni cu. Thil paohpaoh hi a chia lei lawng te lak ding si lo cu. A ṭha lei kan lak ahcun dawtnak lengmang chuak ko. Hallelujah. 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 A ngan pakhat a hme pahnih na rel a si ahcun Pathian sal le Khrih Jesuh sal kan sinak a langhtertu cu zumhnak, hngalhnak, ruahchannak. Pathian sal kan sinak a langhtertu thil pathum. Pathian sal kan sinak a langhtertu thil pathum. Pakhatnak, zumhnak. Zumhnak phunphun lakah khamhnak zong zumhnak an cohlang si. Pahnihnak ah zungzal nunnak kan conak ding zong zumhnak an cohlan a si. Pathumnak ah Jesuh Khrih hi kan zeizong te ca i zumhnak, zumh ngamnak. Pathian zumh ngamnak. Kan innchungkhar ca zongah Pathian zumhnak. Kan zumhmi Pathian a kan deuh lai lo timi zumhnak. Kan Bawipa Jesuh Khrih zumhtlak a sinak. Minung cu tuzing hla kan theih bantuk khan zumh awk tlakmi zong an um nain zumh awk tlak lomi zong kan tampi. Tlangval ka te ah ngaknu ka nei. Ka ngaknu cu aa dawh bak. Hlan lio cu mei a um lo, meifar lawng si. Ka hawipa nih a ka capo saza pa, saza kam, na ngaknu hi aw zan ah hin a khalo hme lo a ceu lai a ka ti. Ka lunghmuih ning ka hme lengmang la ceu hlei lo. Mah mi nu cu zumhtlak bak ka si a ka ti a ka ti le va dang ah ka neih tak ko. Keimah lungthin ah cun thi seh ti ka duh tu tiang a nung peng. Minung hi keimah zong ka si ko. Zumhtlak ka sinak hi a thazaang a der tawn. Nangmah zong na si ko lai. Zumhtlak kan si kan timi hi a hmun tawn lo. A hmun tawn lo. Cucaah zumhtlak a simi Jesuh Khrih hi zum bak hmanh kan fa caah kanmah innchungkhar caah a ra lai dingmi caan ah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Pahnihnak ah hngalhnak, hngalhnak. Pathian hi hngalhfian bak. Hngalhfian. Zeipaoh hi hngalhfian ahcun hna ngam tuk. Kanmah Hakha i Saci pa nih a chimmi cu America ka kal ah hin kanmah member a rak simi pa kong a chim. America na um i inn a caw i a inn zongah zan hnih ka riak a ti. Mah inn zong cu tampi a pek a pe lo ti. Asinain atu ahcun a inn tangah khan zinan tam tuk a chuak. Zinan hi tam taktak a chuak i cucu a cozah nih an hngalh i a cozah nih a innpi le a area vialte kha cawk an timi a siang lo ti. Kawlram siseh law an ting piak lai. America cu tingpiak a si ti lo caah mah cucu tangka million tam tuk an cawk an timh nain a siang lo ti. A hlan i kha inn hmun le inn a rak neitu pa nih khan hika ka inn hmun tang ah hin zeidah a um ti a rak fiang lo. Atu cu an fiang i an theih cang caah khan a man a tam tuk ah khai. Mah mi pa nih cun ka inn hmun hi zeihmanh a ṭha lo i cinthlaknak zong a ṭhat lo caah ka zuar lai tiah a ti lengmang te. Sihmanhsehlaw a tangah zinan tam tuk a chuak tikah cun million tam tuk man a chuak. A hngalh fian hlan ah cun a inn zuar a timh. A hngalh fian hnu ah cun a siang ti lo. Asinain zeitluk in phaisa a zuar in a ngeih zongah a nunnak cu a khamh kho lo, a thi te ṭhiamṭhiam lai. Kan Bawipa Jesuh Khrih hi kan taksa caah, kan thlarau caah, a ra lai dingmi kan pawcawmnak caah, kan tuah kan ṭuannak caah a kan kilvengtu dingah, a kan zohkhenhtu dingah kan zeizong te i hngalhfian ahcun Cohsing khur a theimi hmanh an kaltak siang lo ahcun Bawipa Jesuh a hngalhfiangmi an kaltak kho lo. Kaltak khawh si lo. Hallelujah. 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 Bawipa Jesuh Khrih hi na pemh taktak a si ahcun, na fian taktak a si ahcun kaltak khawh si lo. Minung cu a caan ah thinlung a zawt caan a um. Thinlung a zawt caan hna ah Bawipa Jesuh hi kaltak a fawite. Zu ding a fawite, sualnak ah kal fawite. Asinain hngalhfian taktak ahcun lungre a theih tikah, thin a phan tikah, ning a ṭih tikah, lung a van dongh tikah Jesuh lengmang, Jesuh lengmang, Jesuh lengmang, Jesuh lengmang ah thazaang lak ka si. A pathumnak cu ruahchannak. Pathian sal kan sinak i a tette pathumnak cu ruahchannak. Voikhat cu Kalaymyo Carson Baptist nih camping tuah an rak ka sawm. Kum thong nih le kum ruk sarih hrawng a si ruak ti ka palh kho men a kum cu. Mei a um lo, pangka timi zong a um lo, phayawng dan chan si. Kawl a lin tuk lio ah khan phayawng dan te van si. Keimah zong khaan pakhat ah in ka chia i phayawng dan te ka vang i chun cawnnak kan tuah i zanlei ka rak ṭin ah ka phayawng dan kha a ti dih. A lin tuk. A lin tuk i ka thlan lawng te ni khat ah angki zun thum ka thleng, ka thlan lawng te, ka thlan lawng te, ka thlan lawng te. Asinain ta ka hna ngamnak pakhat a um. Hmaizerh cawn na khat nih a phan lai i Laitlang ah ka tlung lai. A linmi ka kaltak lai timi ruahchannak nih a ka hnemh. A lin thaizing a lin tuk a poi lo ni thum lawng a tang ka ti. A lin tuk ni hnih lawng a tang ka ti ruahchannak bang nih a rak ka hnemh. Atu tiang ka philh kho lo. A lin tukmi Kalaymyo kha a kikmi Laitlang le ka kal lai timi ruahchannak a rak ka hnemh. Bawipa sal a simi hna cu An i ruahchanmi nih hin a lawmhter hna. Ah, ah, nan thinhang hlah u law. Thongkhat zakua sawmkua kum khat a si rua ka ti ka palh kho men. A kum cu. Lungrang i thongṭha kan chim lio ah khan tlangval pa pakhat nih nam in sawh a rak ka timi thawngṭha ka chim lio bak ah ka thin ah hin nam in he hitin a ka hmuh ṭhip. Mangkam thaizing na tlung lai maw? Na tlung lo ahcun hi nam hi na thin na thin chung ka luhter lai. Ka tlung lai lo ti. Kan thah lai ti. Ka that ko. Kanmah hna martar i Bawipa ca martar thih cu a nuam tuk te. Kan va thi te ko lai i martar thih a nuam tuk ka that ko. A ka so taktak lo. Pakhat pa hi Thantlang ah misual ngai um. Sopum ah camping tuah an ka sawm i cu pa misual pa cu Sopum ah ngaknu nei. Ngaknu a nei i amah lawng va kal ahcun Sopum khuami nih velh ding si. Ngaknu a leng ngam lo. A ral le saza na camping tuah kan zulh lai ti. Kei kha ka ralring ve. Sopum khuami na cu ca kha kuat hna phone phone um lio lo, lo lio si. Mah pa nih zulh a ka timi ka van lehkhan lai maw ka ti. Rianrang tein mi an te ral hlah seh. Amah a rat ding ahcun ka camping an let lai. Thi tein ka kal. Ka rak tlung le cun thlantlang bak a zan bak ah nam in a ka a ka fuk hnawh. Thla kan chungkhar thlacam kan van tuah lai bak ah nam he ra le mangkam thlan na cawh cang maw? Zia cawh hlah zei ah na thi lai na thei na thi lai. Zei ruangah sopum kal ah na ka sawm lo? Atu na thi lai thlan na cawh maw tiah thlan cu cawh phung si lo cu. Na cawh lo zongah atu na thi lai. Mah bak ah cun aw nam cu aa zuk le ka hiti bak hiti bak hiti din tete a kheng pah. Fakpi na kheng lo din tete ka fale cu an ṭap. Kan nu zong cu a tlai ngam lo amah keimah ka sawh lai ti phang pah. Sawhlah sawhlah a ti. Kan nu a fimnak cu keimah nih cun suhte ka ti suhci ti lo suhte ka ti. Donghnak ah mah pa cu a min ka chim lai lo. Ziah na sala pa cu sawh na tim. Sorry la. Ka sawh lai rak hol hlah na thi lai ti ko. Atu ah na thi lai na nupa kan thah hna lai. Mah bak ah cun a hmaite a kun le zeiti thla kan cam ta ne lai aw. Tlangval pa thla kan cam ta lai. Zaangfah te thla kan cam dih hlan cu that hlah ti ko. Ka thin a phang pah. Cucu zaangfah ten zaangfah ko va ṭin ko ti ding thlacam khawn na thah lai ti bantuk pungsan a lo pah kha ti le kan nu cu a chen dat lo deng mang cu thi seh la pasal dawh deuh vat ning hei ti pungsan maw a ruah hnga ti bantuk kha cu ka ruat theng lem lo ruat cu mah bang in cun kan nu a thluak bawipa nih pek ni si lai thla kan cam ta lai ti ko mah pa nih cun sene seh ti camu camu ka thi thak tuk cang ti si thla kan van cam le aw ka mit cu kaa chit ko nain thla ka cam ko nain ka thinlung cu ka zei ah dah ka sawh lai ti lo thungai dawh si cu ka ka nih bawipa nangmah nih ka ti tan nan mah lio ka fale vialte ang thlan cam lo thlan cam lo an ṭap dih mah bang ah cun aw kan nupa bak in khan aw thla tlawmpal ka van cam bak ah hallelujah au ti kha kan nunnak a ra le kan nupa bak in kan hallelujah au kha a khat bak hallelujah hallelujah kan au i mah bak ah cun kan ki ṭha chungkhar pumhnak kan ki ṭha te kha a lak le a chuak ti amen kan van pek ahcun a ka sawh lai ti hi ka phak a chuak kha ka thei ti lo Amen khon na thah lai ti kha si ko. Ka thi nih a phang tuk amen ka van pi bak ahcun ka van zoh le um ti lo. Ka hnung lei hna um sual hnga maw ka ti. Ka zoh ngam sasai lo bu kan duhsah tein ka zoh i ka fanu te nih ka pa ka cang a kal e. A kal e ka ti aw a kal. Khoika leng ah chuak. Kan guitar kha lak le leng ah chuak. Innka va hrenh sawksawk u. Innka an hrenh. Kha pakhat te mah cu van teng ka duhmi cu Hallelujah hna hi kan nupa bakin Hallelujah kan au bak aa khat bakin khan amah nih a hnu ah kha zulh i chimmi cu Hallelujah nan au bakin khan ṭihnak in ka khat te ko cu. A ṭih bakin kan ṭih hna i ka tha hi a thir i ki ṭha tu kha la ning law zu va pawn ning ka ti lo pancheri zu zuarnak ah ki ṭha kha va zuar. Amah nih chim nan hallelujah au mi bak nih khan ṭihnak ka khatter te. Pom na pom lo zongah hallelujah cu a rak ṭha hrimhrim. Hallelujah! Amen. Hallelujah! Amen. Kanmah hna hi hallelujah au hlah sih law palik hmanh nih thong an kan thlak diam lai. Kan mui kan sam zo a tek ṭan a dihmi si. Asinain zei ruangah hallelujah kan au ah hin zei ruangah dah kan i lawm? Bawipa hlawtnak ah hin a man a tam tukmi pakhat cu hallelujah si. Cucaah tuzan ah Pathian fa kan si tikah mu kan i ruahchanmi nih pei ma kan lawmhter cu Bawipa thawng in kan thih zongah Bawipa sinah kan i din lai timi ruahchannak nih a kan lawmhter. Kan nun zongah ruahchannak nih a kan lawmhter. Kan thi lai kan ti hngal zongah ruahchannak nih a kan lawmhter. Hallelujah. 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 Mah pa cu a nu a khual ṭawng ah kha zulh le Thlantlang Thlantlang Farrawn ah zarkhat kan um. Zarkhat chung bak rawl a ul. Rawl a ul le kan tunnak te chung mirum an si. An i lawm tuk i Aukhan zun nih an pek. Kadan zun kadan kadan cu zun um lo ah kadan tuah khat an pek. Angki an pek. Lungsi an pek. Amah lawng pek kha ka hmai ka khap lo keimah zong ka pek ve. Amah thluachuah ka co. Cu ruangah zei nih dah kan lawmter ruahchannak nih? Vulei ah hi kan um zungzal lai lo ti kan fiang tuk. Zungzal zungzal hmun ah kan um te lai ti kan fiang tuk. Ruahchannak nih a kan lawmhter. Hallelujah. Nangmah zong naa ruahchanmi Jesuh thawng in kan co dingmi ah naa lawmhnak hnga Pathian thluachuah an pe seh. Amen. Pathumnak ah a ngan pahnih a hme pali ka rel law nutung no pawl nutung no deuh pawl kha nan vale nan nan vale le nan fale dawt nan thiam nak hna hnga mah le mah aa uk khomi nan si nak hnga ti. Mah tikulh i ummi Khrihfabu pawl hi nutung no pawl nan vale dawt nan thiam lai. Phundang ka chim rih a si ahcun Efesa lei ah ka van lut ta si ahcun Efesa a ngan panga a hme 22 kha chungkhar pakhat ah an pa nih thlaruk chung a rel. Cucu zei nupi hna nan vale tang i dor u ti kha thlaruk chung a rel. An nu kha Bible cacang in a tei. Kan nu na thei maw na vale tang i dor u ti hi i dor ko i dor. Zan chiar te thlacamnak a sawh chih. An nu cu aw sako sako he Bible ummi cu an va tang te a dor peng. Thlaruk a rauh bak ah khan a relmi Bible cacang te kha an nu nih a manh caan te a rel a tang van rel a hme 25 phan. A hme 25 ah khan patung hna patung hna timi kha van rel lai. Nan nupi le kha nanmah nak thazaang a dermi si ca daw hna u ti a van rel. A relmi le a chimmi lawng te si lo te patung kong zong hei aa ṭial hi tuzaan cu thlacam hruainak keimah nih ka chawng lai. An nu nih cun kan pa na ba tuk thlaruk chung thlacam na kan hruai tuzan cu keimah na kan chawng lai mu ti an pa na zei thei lo in aw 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 si ka chawng ko ti. A van rel le pathung hna nan nupi le ka dam nak dar deuh mi nan si caah daw hna u na hmu maw kan pa na mit au hi hi aa ṭil hi. Efesa a ngan panga nu le va dawtnak kong cu anmah na nupa nih Bible in an i chehhnawh. Bible an i chehhnawh. Chim duhmi cu Titus nih a umpimi hna Khrihfabu chungah nu le va i dawt lonak zong a um ti a fiang. Cucaah nutung hna nan vale tang i dor u. Hi, hi tikulh i a ummi Khrihfabu hi kanmah Laitlang leimi hi an i lo. Laitlang leimi zong hi nu tung paohpaoh vale cungah an kai. Vale cungah kaimi an tam tuk. Nanmah Malaysia hi cu nan i ning deuh ko. Hakha hrawnghrang nutung pawl hi cu an lal tuk. Curuangah tuzan ah Titus chungah hrinṭhanmi nun duh nung lomi tete pawl cakuatnak si. A tangah cun tlangval hna zong mah le mah aa uk khomi si u tiah kaan forh hna. Ṭha tuk he. Mah le mah aa uk kho. Maw tlangval hna mah le mah aa uk khomi rak si u. A tangah zeiti rih? Thil ṭha tuahnak lei paohpaoh ah zohchunh awk tlakmi va si u. Thil ṭha tuahnak lei ah zohchunh awk tlakmi va si u. Saitaita sinah thazaang ka ngah tukmi cu zei bawmh awk um maw, zeidah bawmh ding um? A ka timi hi a ka bawmh lo zongah kaa lawm tuk. Aw ka thil ṭeih ding um ka ti hnga maw ka ti nan a ṭeih taktak lai ti ka phang pah fawn. A hmaanmi si. Ha ka chim duhmi cu zei nan tuahnak paoh ah zohchunh awk tlakmi si vaa zuam u. Sawi awk um lomi si vaa zuam u. Thil ṭha tuahnak lei ah sawi awk um lomi si vaa zuam u. Thil ṭha tuahnak lei ah nan thazaang va chuah u. Thil ṭha tuahnak lei ah mi bawmh i tim u. Thongkhat sakua 80 le kum ruk lio ah Rengkun ka rak phan ve. Mah lio cu mawṭaw a tam tuk. Ka le khuasei pasal ṭha ka si ti chan. Rengkun ah cun ke ka chok ka chok ka chok ka chok ka chok ka tlau tuk cang. Ka tlau deuh deuh, ka kal rang deuh deuh, ka tlau chinchin, ka rang deuh deuh, ka tlau chinchin. A donghnak ah Kawlpa hika hi zei myone dah si tiah ka hal ka holh a thei lo. Kawl pakhat i Kawl holh theih lo cu. A donghnak ah nutar nawn te kha ka neh sawh pah ka nek pah le ka va chawnh ṭhan. Hika hi Bahan myone si maw ka ti ka tlunnak Bahan myone si. A si lo ee Bahan myone si lo. A ka ti. Zei myone dah si ti a chimmi kha ka thei hoi ti lo. Zeidah na rak tuah a ti a zong ah ka thei hoi ti lo. A donghnak bik ah ka tlau tuk i ka kal thluahmah kal thluahmah le ahohmanh ka hal ngam ti na ngakchia pa te a inn an inn tual te bawlung te rak chuih le ngakchia kha ka hal cang. Ngakchia te cu ka van chawnh i hika hi zei myone dah si? A bawlung te cu a chiah le tete hin Laimi na si maw a ka ti ko Lai holh te a nomh tuk ning hi cu zia Laimi ka si cun na thei ka ti na Kawl holh in kan theih ko mah bak cun ngakchia te ka kuh Laimi man na si ve ti aw Laimi ka si ka ti a tawinak te cun elo bahan mi ne cu a hlat tuk cu te asinain cuka cun Cu sin ka kai tawn. A leisa ka tlunnak leisa ka ka ṭial. Cu kal cu ka karlak timi ka ṭial. Ka chim le a donghnak ah motor pakhat a hlan. Kan kal ngakchia pa nih cun a ka hruai kan kal minute 45 hrawng kan rauh hnu ah kan va phan. Kan tlunnak ah van hmuh in e. Ka fa hika hi kan tlunnak si e ka pa na theih cang maw? Kan ṭum. Ṭum in khan tangka ka neihmi te ka lak i khah hite na taxi man ah va kir cang. Kan tlunnak ka phan cang. Ka pa zaangfah tein tangka ka pe hlah. Hika tiang kan chiah khawhmi cu kaa lawm tuk. Zing fate ka pa nih nikhat ah thil ṭha nan tuah lai, mi bawmh ding nan kawl lai a kan ti. Nihin chun cun mi bawmh ding ka nei ka thei lo i bawlung ka chuih ka vansan bawlung ka chuih men mi si. Nangmah na ra cu kaa lawm tuk ee. Kaan bawmh khawhmi cu kaa lawm tuk ee ti. He ko ka ti lengmang a duh lo. A kal ko. Mah pa te cu zuzuna i crusade kan tuah lio ah ka chim le Ee, computer lei master ong mi pa ka si lai. A inn le hmunhma na tuak ding an ti ko. Cu ngakchia te nih cun dawh mi bawmh aa tim cu. Mi bawmh aa tim. Kha tlangval hna mah le mah au khomi nan si lai i thil ṭha tuahnak lei paoh ah phundang kan chim si ahcun zohchun awk a tlakmi a khul a rangmi na si lai. Kan Pathian thangṭhat um ko seh. Hallelujah. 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 Cu ruangah cun mah le mah aa tei khomi, mah le mah aa uk khomi ding tein nun le Pathian ṭihzah kha na cawnpiak hna lai tiah Paul nih Titus cu ca a kuat bantukin tuzan ah mino vialte biakinn chung a rak rami vialte ding tein nun khawhnak dingah zumh awk tlak tein nun khawhnak hnga dingah thil ṭha kan tuahnak paoh i ngaihchih lo ding thil ṭha kan tuah peng khawhnak hnga dingah Titus nih tikulh i Pathian rian a va ṭuannak ah nun bak in thawngṭha a va chim bantukin van kan kai hlan chungah Jesuh a kan dawtu kan ton hlan ah kan Pathian a hmai hngaltertu kan si nakhnga Bawipa na Pathian thuchak biak piak ko seh. Amen.